тумӗ тӗлӗнмелле пуянлӑх. Чӑвашлӑха упраса хӑварас тесе ӑна малалла тӑсас тесе хамӑрӑн ачасене парса хӑварас тесе ҫак тумсене эпир питӗ тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ача сачӗсенчен пуҫласа шкулсенчи уҫӑ уроксем ирттеретпӗр. Хам культура институтӗнче ӗҫленӗ май студентсене ҫак тумсене вӗҫлеме хӑнӑхтаратӑп. Ҫакӑн пек капӑрлӑхсене вӗсем хӑйсен аллисемпе тума тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш тумӗ тесе калатпӑр пулсан, сирӗн умӑрта хамӑр Чӑваш Республикин виҫӗ этнографиллӗ ушкӑнти тумсем ҫинчен калаҫас килет паян. Паллах, Чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнакан тумсемпе пӗрле пирӗн ҫумра Самар тӑрӑхӗнчи чӑваш хӗрарӑмӗн тумӗ. Тум тесе калатпӑр пулсан, тум ҫинче эпир кӗпене хуратпӑр, кӗпе ҫинче пиҫиххи ҫыхӑнать, унта хыҫӗнче унта сарӑ, качча кайнӑ хӗрарӑм пулсан, унӑн сурпан сырнӑ пуҫӗнчи хушпуне хуратпӑр, хушпу вӗҫӗ мӑй пиҫиххи тавать. Тепӗр вӑл анат енчи 1972 ҫулсенчех аталаннӑ анатри чӑвашсен тумӗ тетпӗр. Ҫак тумпа саппаланса пирӗн юрӑҫсем юрланӑ. Паянхи кун та вӑл сцена ҫинчен анма пӗлмест ҫак тум. Кӗпе, кӗпе ҫинче ун саппунӗ, унта воротник теҫҫӗ вырӑсла, чӑвашла ҫула. Унтан вара тепӗнче пуҫӗ ҫинче тухье. Халӗ вара Пушкӑрт ҫӗршывӗнче пурӑнакан качча кайнӑ хӗрарӑм тумӗ ҫинчен кӑшт кӑна чарӑнса тӑрас килет. Апла пулсан кӗпи ҫинче саппун, ҫиелти хура сӑхман, сӑхман ҫинче пиҫиххи, пиҫиххи ҫинче тата тепӗр пиҫиххи, хыҫӗнче сурпанӗ курӑнать, унтан вара пуҫӗ ҫинче хушпу, хушпун вӗҫӗ хӳре. Вӑл ҫакӑн пек хӳрепе пирӗн качча кайнӑ хӗрарӑм хӑйӗн ҫӳҫне тӗрлӗ усал вӗсене упрать. Сухал пек пӗр кӑкӑр Тавах. Чӑваш тӗрри, чӑваш ҫи-пуҫӗ пин-пин ахах та ӗнчӗ пек. Ытарайми ҫиҫет яр уҫҫӑн, хӗвне сапать вӑл тӗнче пек. Унта шӑрҫи те, вутпуҫҫи те, хушпу тухйи те чӑн-чӑнах. Тепӗр кун вара вӑл тури чӑвашсен капӑр тумӗ. Ку тум ҫинче эпир вӗсем юратнӑ кӗпине куратпӑр, кӗпи ҫинче хӑйне евӗрлӗ ҫӳллипе, унтан вара мӑй ҫакки, хушпӑвӗ хыҫалтан пулать халӗ, хӑйне евӗрлӗ сурпанӗ те кунта, сарӑ те кунта пур, пурте пур. Ҫакӑн пек ҫак Ҫакӑн пек тумсене эпир тӗрӗс упраса хӑварас тесе тӑрӑшатпӑр. Выступая на пленарном заседании Общественной палаты Российской Федерации, глава Чувашской Республики Михаил Васильевич Игнатьев отметил, чувашский национальный костюм – одно из ярких представлений чувашской культуры. Он способен рассказать всему миру о вековых традициях, обычаях, быте и истории чувашского народа, о художественном вкусе и мастерстве, которое передается из поколения в поколение. Сияют радужно веками узор чувашский и наряд, неугасимыми лучами на всю вселенную горят. Дорогие